Tinggal dokter deh jalan deh. Woi, jalan woi. Udah mah. Aduh dok, aduh ceritanya aduh, saya mata berat bener nih kemarin dok. Kenapa? Ceritanya. Ya. Ayah kan tidur di rumah Mili. Ya, Mili. Mili. Oh, Mili. Buset kagak bisa tidur dok. Ah. Buset dia kenceng banget ngoroknya. Ah. Oh, udah kayak starter motor. Oh. Ya kita kan kagak tidur dok. Oh. Ya elah mata ngantuk bener dah tuh. Nah kan, iya, dokter kan dokter THT. Iya. Itu apaan tuh? Kalau ngorok begitu tuh? Hati-hati tuh ngorok tuh, bilangin temannya Mili tuh. Kenapa? Ngoroknya berarti hati-hati tuh. Oh. Ngorok tuh bisa jadi gejalanya sleep apnea. Gangguan napas saat tidur. Sleep tuh tidur. Sleep tuh tidur, apnea tuh nggak napas. Sleep apnea. Iya, bisa jadi gejala itu tuh, hati-hati tuh, bilang Mili tuh. Oh, jadi dia Hati-hati tuh. jadi di sleep apnea itu tidur tidak bernapas. Iya. Serem banget dok. Nah, gejalanya ngorok. Ngorok. Ngorok itu banyak ngorok-ngorok itu. Nah, terus itu dok, dia berhenti tuh dok. Nah, itu apa lagi tuh? Udah berhenti nih, saya Lalu kaget tuh. nih. Saya kayak liatin, wah makin mangap tuh dok ya. Milih, wah mangap nih, mangap. Gue tahu apaan masuk pada tuh. Pokoknya pas itu baru dia batuk dia tuh. Begitu dok. Hati-hati tuh. Jadi kenapa itu dok tuh? Ya itu sleep apnea tuh gejalanya. Jadi sebelum dia kayak gitu, dia kagak napas tuh. Wah, Kagak napas. klepnya tutup, Kagak klep. napas. Di Iya, tenggorokan. Jadi aluran masuk hidung nggak bisa, tenggorokan bisa, ketutup di tenggorokan bisa tuh. Hati-hati tuh. Serem banget. Ketutup gitu dia kagak napas ya itu. Nggak napas, dia tuh bangun, tersedak seperti itu. Nah, Oh iya kayak begitu gitu. dok. Bahaya tuh. Kayak orang celeng. Iya. Itu begitu tuh. Itu kayak gitu itu bisa bahaya tuh dok. Bahaya tuh. Itu kan ada kagak napas beberapa detik. Tuh kayak gitu biasanya tuh nggak cuma sekali. Bisa berulang-ulang tuh. Itu dari tidur. tidurnya dia dari pagi sampai sore itu berapa kali tuh Tuh, begitu? bisa banyak tuh, tergantung. Serem Makin juga. berat makin banyak. Nah itu bisa lupa kagak tuh dia kagak napas? Nah, bisa. Jadi kayak gitu, bahayanya kagak napas berdetik tuh. Satu, tidurnya jadi terganggu, jadi jelek. Iya. Bangun terus dia kan, tersedak, bangun. Jadi nggak nyaman nih dok ya? Aman. Tidur nggak nyaman. Iya, Nah, terus? nyaman satu. Besoknya jadi pasti mudah lelah, ngantuk, capek, dan sebagainya. Oh. Nah, berarti tidur tadi, ya, apa tadi juga bisa ini. Si Mili tadi ya? Si Mili tadi, bisa ini juga. Jadi kagak napas tadi bisa jantung jadi deg-degan tuh, berdebar-debar. Oh, dia Kagak pas napas tuh kan. pas tadi kagak napas itu? Iya, pas nggak napas tadi, jantung pasti cepet tuh. Cepet bergerak. Nah, hati-hati, situ bisa bahaya serangan jantung tuh. Waduh. Jangan Kasihan jangka banget. pendek tuh ngorok tuh. Oh, begitu. Iya. Nah, terus dok yang kalau kayak gitu tuh ya, biasanya itu penyebabnya apa sih dok? Nah, penyebabnya Pola tuh, makan emang dia. pasti Demennya jengkol, Jengkol jengkol pete. Emang gara-gara jengkol pete emang pas mangap lu, pucat yo, baunya. jengkol. Emang enak sih jengkol. Iya benar. Karena gitu bukan dok? Bukan sih. Bukan penyebabnya sih. apa itu, Bukan Dok? karena jengkolnya. Jadi ada sempit di tenggorokan, macam-macam penyebabnya. Heeh. Sempit itu di tenggorokan bisa dari luar. Ya, orang gemuk, ya contohnya. Oh, atau gemuk. orangnya- Jadi orang gemuk pasti. orang gemuk kemungkinan besar bisa ngorok tuh. Bisa risiko sleep apnea tadi. Heeh. Lehernya pendek, bisa ya. Oh, lehernya pendek. Ya, tapi nggak selalu orang gemuk. Oh, gitu. Bisa juga sempit di dalam tuh. Iya, si Mili kan Kurus. gemuk, dok. Kurus. Nah, bisa juga penyempitan di dalam tuh. Ya, bisa dari mungkin amandel gede. Oh, Bisa amandel gede. Sempit di tenggorokan. Nah, jadi gangguan pernapasan ya. Oh, gitu. Terus bisa juga dari hidung. Hidungnya dia ada yang kelainan di hidung, sekat hidung dalamnya bengkok, sempit, ada alergi sempit, bisa juga ngorok tuh. Oh, begitu. Paling banyak di daerah situ biasanya. Daerah THT, sumbatannya, tenggorok atau di hidung. Paling sering. Jadi harus diperiksain tuh. Nah, kayak gitu, apalagi ada ngorok, ada henti napas, terus ada kayak tersedak Iya. tadi. Bagusnya diperiksain tuh. Waduh, itu bahaya, bener-bener bahaya ya, dok ya? Tadi, risiko bisa jantung, darah Iya. tinggi, stroke. Dari gitu. komorbid. Emang sebenarnya ngorok itu dari komorbid apa komorbid dulu baru ngorok? Nah, ngorok tadi ya. Jadi kalau berulang-ulang terus, Heeh. bisa jadi komorbidnya terhadap darah tinggi, Oh, terhadap begitu. stroke dan sebagainya. Salah satu faktor risiko. Setelah mereka stroke kan taunya ada darah tinggi, diabetes, tapi nggak Iya. ngorok tuh bisa faktor risiko juga buat serangan jantung sama stroke. Ya Waduh, gitu. serem banget ya dok ya? Iya. Oh. Tapi jangan khawatir, itu bisa dicari penyebabnya dan kalau itu bisa diobati, tenang Iya. aja sebenarnya itu bisa
Bisa ada obatnya. Ada obat. Di RS Premier tuh bisa Ada. nyembuhin sakit kayak gitu. Ada. Di sini udah punya fasilitas sleep klinik tuh. Jadi ada sleep lab-nya dia. Bagus dia. Ada dok di Ada di belakang. belakang. Sleep Jarang di clinic. Jakarta. Maksudnya sleep clinic itu dia. Sleep klinik tuh ada klinik khusus gangguan tidur dan punya sleep lab di sini. Oh ada labnya. Ada labnya. Jadi lab itu alat diagnostik atau alat bantu alat diagnostik pasti untuk ketahui ada yang tadi ngorok tadi sleep apnea. Oh, Ya, dia jadi bagus bisa di sini. Oh, Bisa. jadi bisa disembuhkan. Sebenarnya bisa disembuhkan ya, Dok diagnostik ya. dulu biasa di sini terus bisa asal udah tahu diagnostiknya bisa kita terapi. Oh, begitu. Bisa diatasi. Bisa. Iya. Ngopi duduk deh. Nah, Nah, gua ayah tadi barusan nih. Ayah ngantuk nih tadi. Iya, belum jalan-jalan tuh tadi. Rewel kalau dokter mah pasti deh sama ayah, namanya ayah mah rezekinya di sini nih, dicatur. Nih, Kopi dulu, Dok. udah mau separuh nih. Nah, Dok, kalau tadi, Dok ya, yang sakit tadi tuh yang namanya apa namanya tuh? Sleep apnea. Sleep apnea itu, Dok. Itu banyak diderita oleh laki-laki atau perempuan tuh, Dok. Kalau kayak gitu tuh. Ini nih, jadi kalau di catatan di penelitian tuh banyak laki-laki emang. Oh, laki-laki. Iya, soalnya karena kan juga ayah pernah tahu nih tidur sama Mili, iya tidur sama sama si Jali. Ya kalau sama perempuan kita kagak pernah tidurnya kan, Dok. Sama bini kita doang kagak ngorok. Makanya sering kali kalau di THT tuh yang datang ibunya. Oh, ibunya. Sama bisi suaminya ngorok, ibu datang. Ya. Kenapa itu, Dok? Ngaduin. Iya, ngaduin. Terus, ya sebenarnya kenapa? Istri kagak bisa tidur. Oh, iya kasihan. Iya, sakit juga dia. Keganggu. Berisik kan jadi. Iya benar. Berisik. Ya, akhirnya itu Akhirnya dia lakinya tidur di kasur, bininya mah tidur di ruang tamu. Makanya. Iya, kasihan. Gara-gara gitu bisa ranjang, hati-hati tuh. Ya emang udah pisah itu, Iya, Dok. Satu di ranjang. Kan? Iya, bisa aja dokter. Ya emang udah pisah itu. Kalau begitu cuma gara-gara ngorok. Gitu. Nah, jadi ngorok berarti kan bisa masalah suami istri bisa tuh. Masalah kesehatan bisa. Bisa lingkungan tadi bisa kan bikin ke istri. Nah, tuh Dok. Bisa nggak ada terapinya, Dok? Di rumah sakit Premier nih, ada terapinya. Ataupun kalau memang harus di apa namanya? Itu bisa dioperasi nggak tuh yang kayak gitu tuh? Kan bahaya tuh kayak Mili tadi tuh. Itu gimana? Jadi di Premier tuh punya fasilitas sleep lab. Ya, jadi bisa didiagnostik dia ada sleep apnea apa enggak. Terus juga di situ juga bisa diterapi ya. Kebanyakan sumbatannya itu sumbatan di THT. Hidungnya ada masalah, ada sempit, tulang hidung bengkok, amandel gede seperti itu. Itu bisa dilakukan tindakan operasi di rumah sakit Premier. Oh, bagus bisa. tuh. Oh, begitu. Banyak kasus sudah ditangani. Oh, banyak ya? Banyak. Dokter yang nanganin? Ya, yang lain juga bisa. Hebat juga dokter ya. Bisa. Oh, berarti itu, Dok, berarti tidak perlu komorbid, orang juga bisa kayak gitu? Bisa, orang kurus pun bisa. Tidak aja komorbid, tapi orang nggak sakit apa-apa bisa gitu? Bisa aja. Oh, bisa. begitu. Bisa. Itu. Jadi, yang ngorok, adetin napas tadi harus waspada, hati-hati. Waspada ya? Ya. Ya ntar saya bilangin itu Mili itu tuh, lo harus waspada Mil, lo bahaya banget, dia berhenti. Dia lagi tidur. Gue akhirnya takutnya lupa, Dok. Yang namanya tidur ya, dia lupa napas. Nah itu, takutnya gitu. Tapi ada, Dok, kayak gitu? Ada aja, ada. Serem juga, Dok, kalau kayak gitu. Lama-lama bisa, pada saat dia nggak napas tadi, keterusan. Ada, makanya kenapa serangan jantung itu banyak pagi hari. Salah satu faktor risikonya itu. Oh, serangan jantung itu banyak karena pagi kan? Pagi, ya. Itu kan malamnya dia kayak mendengkur karena nggak bisa tidur, lelah, ya benar. Setelah beberapa tahun lama-lama jadi gitu. Jadi harus waspada tuh. Harus tanganin ya, Dok, segera ya. Kakmat tuh. Udah ya. Gue praktek dulu nih, udah ditelepon nih. Ya gimana sih, Dok? Ada pasien ngorok lagi tuh, masih konsul nih. Ini belum selesai, Dok, masuk. Ayah yang udah tadi mau Kakmat tuh. Ya, makanya. Lu mau mana? Praktek dulu ya. Ya deh, Dok. Ada yang konsul nih, ada yang ngorok tuh pasien tuh. Dari tunggu di poli. Iya. Bagaimana? Iya, Dok, makasih ya, Dok. Makasih ya. Elah. Sama siapa aja kalah. Elah. Aku usah main, aku mah ngopi dulu mendingan.